Mae yna bentra bach yng Nghymru sydd yn enwog iawn, lle ceir awel iach y bryniau ac arogl gryg a mawn. Wrth droed yr hen fol siabod mewn llanerch gynnes glud, mae hen bentra bach Doldelan, y lle gorau yn y byd. Daw miloedd o ymwelwyr mewn cerbyd ac ar droed, a dotiant at brydferthwch y llwybrau serth a'r coed. A'r afon a'r dolydd yn araf fynd o hyd, o hen bentra bach Doldelan, dos mo'i harddach yn y byd. Oedd o'n le hapus iawn. Hapus iawn y fydd. Ydych chi'n mynd o pentra i siopio, os na fysa ydych chi eisiau siws crand. A rhaid mynd i Blaena. Dillad, bwyd, glo, a fan, 2 fan yn dod rownd. A'n Jaws yn tog, mae'n gwerthu bob peth. A'r rwm ydi gwahanu'n 2, hefo tyniau biscuits mawr sgwar. Di gwneud wal efo inni. Dyn o'i hi yn byw ar ochr y tân, a siop yn o cofio grisia. Lewis Parry, oedd o'n gwerthu bob peth fyd. Bara ffres cyn baset yn dod bob dysadwn. A dyna ni'n cael supply o fanno. Bara di gwneud fatha bara cartra. Ochr bellad y siopa, rhan fwyaf yn nhw. Bobl fawr. Pasia'r hen eglwys rwan. Y Dafydd Hyw. Jaws Peintiwr. Ann Jaws. Dost y ffordd i Ann Jaws o Bwtsiar. Thomas John Bwtsiar. Nes i fyny wedyn o'i Crydd. Trwsio sgidia a gwerthu sgidia. O Coop wedyn. Dwi'n cofio Coop yn cael ei bildio. Wedyn Arfon House. Arfon House o 2 siop. Siop gwerthu bob peth o fod o fyd. Efflwn bag mawr ma'n dod efo tren 8. A dyn Efsys Jaws yn ni gyfarfod y tren. A dwad â ffisig bawb. Dyna bawb mynd i Pentra Bont i'r tŷ yn ôl i ffisig de. O gen pawb ar hyd yr stryd o'n am o 6 o 2 ac o gen pawb fochyn. 2 o gynna ni. Un ni'n hynna'n a un, wel, i werthu mae rhaid gwni dal am bres o nhw. Tai Dan Macre. Dyna'n dad i lladd nhw. Ac wneud i fyswn i fan neud o rwan. Oedd yn rhoi cylla, a ni hel, a ni gwddw nhw, ac gwneud i ni fynd ar ei fol o neidio. Da ni brwnt, doedda. Hwna foel brwnt, y gandol i fynd. Lydia Roberts, infants. Neu dweud dim. Beth oedd clas Miss Davies wedyn. O, no'n gret. A wedyn i'r headmaster. Clempan iawn gyn nhw de. A mae ddim byd ar ysgol, chytha ni'n siarad Cymraeg. Sais oedd yr headmaster a eglwyswr a ysgol eglws oedd hi. Oedd y teachers roedd oedd i bod mewn coleg neu byd. Da digon oed. Wel, releidia dwi'n siŵr na rhyw 17 neu 18 oedd i pennes i'r ysgol. A eglwysws oedd pawb yno. A hwch da ni'n siarad Cymraeg. A ni nes bys da ni tallan i giad. Oedd pawb siarad Cymraeg wedyn doedd. Oedd o'r hen sgwl i mynd heddi'n bront. Cansan dyna ac
draws o'ch coesa. A dos gyda i fawr o byd i ddeud wrth yr ysgol a deud y gwir. Yn un peth o gyda i waith cerdded i fyny o Pompans i ddod i'r ysgol. A do fiwch i fod yn hwyr llyddiau hynny. Bob twydd de. Does ddim rhaid fod i'n llawn nath ar ei tis i ddim. A so chi'n socia. A fi yna ryw Mr Jones yna fi dod o'n i'n licio hwnnw. Oedd o'n syni gwallti a ni gweld gyda. Ac oedd gennau gweld o all tir. Ac yn lle tynnu mlethu fi fel oedd o'n tynnu dy fel chi. Oe. Diolch chi'n gwneud cyffro bach yn ffenas. Oedden ni'n dar yn bolia i cael Tyn Bryn. Cael peth i reid, y pin o gyda ni, y reid yn y ffenast, a llinyn o'r ffenast dros dy wal, a llinyn bach yn dod i lawr, a bwtwm ar ei benno, a dyn mynd fela, oedd y bwtwm yn cnocio ffenast. Dyna lledach er y diawliad. Oedden ni ddrwg. Dyna i mwgwd amdana chi a chlidiwch ar hyd y pentra. A ty cyntaf yn y mynd fel enghraifft oedd y ty plisman. Ynde? A dyna clocio'r drws, oedd y lleill di rhedag do'n, oedd chi'n ar ben eich hun yn drws. Dyna cael eich dal gen y polis. Oedd e'n cael lot o hwyl, ych chi'n gweld, twrist oedd i'r pentra cwp. Lle'n llawn de, o Saeson de, Bytlins de. A'r job pwysi sgwar eich ac a dda oedd, o'ch chi'n cael pres. O'ch chi'n mynd i'n byd, rydyn beth o eisiau chi'n neud, oedd yr ein nhw'n gofyn i chi regin de, yn Gymraeg. Wel, nath ni regin i'r entrychion o de, a cael tal am neud, wel oedd yn ddifur. Oedden ni'n dregu nhw face to face de. Ond nhw oedd yn cael damniaeth. O'n i'n delifro cyr o Roman Bridge wedyn i bwytiar. O gen i feic, basged fawr. A delifro ar y dysadw neu wedi'r ysgol de. A gofanodd ni'n mynd i fod yn do ffwtbol o wledydd o America. Acsio hefyd, ffwtbol. Tydd ni'n byw yno, gas i magu efo peth. A dwi wedi fylgio'r tydd, wrth gwrs. Os 1907, dwi'n credu wedi fylgio fo. Fylgio siop chips sydd yn yr ar, yn noddfa. Yr ar y cartra. A wedyn, mam oedd yn gwneud y pys. Wel, ar ei gyd yn blwydd tatws oedd an. Beth nesaf oedd hyn, o'r hen pub, Crowell, dod heibio, cofio un o'r ei fwy o halan yn y chips, dyn nhw'n cael ymdeu i gwydr i efo. Nes i mynd i'r gwydr, yn hogyn bach, ffindio o'r hen reigan oedd yn cadw'r pub yn de. O'n i wedi fanno bora syl yn had am haid wedi mynd i capal. O'n i'n bymdaro, ond o'n i'n mynd i'r pub. Dwi'n cofio bwr Bacatel yno, dwi'n cofio hwnnw'n iawn. A wedyn mynd dros y ffordd wedyn i'r capal. Ond dwi'n yn mynd yna, ond dy syl i'm yn gorau wrth gwrs na'n gwaith. Ond o'n i'n mynd lot. O'n i'n cael mynd yna. Dwi'n wedi bod yn yfad yn y pub yn ei. Morris Gwydr, andros o ddyn mawr. Ac oedd o'n gipar afon hefyd. Dyna sa'n gwybod bod o yn y gwydr. Oedd yr afon yn saff oedd. Sy'n un y saff neu lle fel o lle arall yn glir. O ie, plismad, oedd hwnnw yn mynd. Ac am yn cael mynd o ddistaw, oedd o'n rhaid Wellingtons. A be o criw wedi wneud, oedd o'n mynd o'n tynnu Wellingtons. A cerdded yn droednos i'r gwydr. Ac yna criw di mynd o dreu cwrw yn ei Wellingtons. Dwi'n pethau. A mi ddudodd ar ryw air mawr. Mewn Ponce Pans y magwyd yn had. Ond un o pentra mam.
A dwi'n cofio'n had yn flynyddoedd olau oes yn deud wrthai, lle bynnag eidi, beth bynnag ydy di'n neud. Ac os oes rhywun yn gofyn i chdi o'r lle sy'n dweud, cofiad i ddeud mae hogan pont pant wrth si. A dim dolwydd elan. Deud o gyd mam, ddosbarth Tonic Solfa yn yr coedwigaeth oedd yn had. Tŷ hen ffasiwn iawn. Tŷ ola yn yr hes. Hen ras ddu hen ffasiwn. Black let, bob o'r adi Gwener. A dwi'n gorfod mynd i'r ffynon i nôl dŵr yfad. Cael dŵr i olchi o'r ffoes chwarael. Ond na ffarm drws nesau ni. Wel, ar y ffarm o'n i, wrth gwrs, bod o'n i filiad yna. Wrth dwi'n di fyny at y ffarm, mi o'n aresiad o goed eirin. A munud ar rhain yn dechrau mynd y ddydd, wrth gwrs, oedden ni'n bita nhw'n dod. A poen y bol wedyn, ynddo? Os o'n i'n cerdded i fyny pensian Swyllwch, ond oedd yn had bod yn ystod o di'n hwri i ddod adra. A da chi'n gwybod o'na'n byd gwaed a rhyw hen drampin yma gacw. Ond oedd yna ni hofn nhw. A dydden nhw'n galw yn y seras lle o'n i'n byw. Isio panna neu isio rhywbeth felly. A neitha ma'n bus wrthod. Champion ar damod o fwyd ynddo. Ac os dwi'n cofio'n deud rhywbeth sy'n bus a gwrthod tramp, wyt ti'n gwybod beth i hanes nhw. Ac o'r chi eisiau bwyd y hir ryw ddynod. Ynddo. Chi'n dysgu lot felly. A be oedd yn digwydd fydden nhw'n dwad, fydden nhw'n dweud fydden nhw'n dod ar y cwch i Caergybi. Ac i ni cherdded sy'n ffordd hyn ynddo. Gwyddelod o rhan fia hynny nhw, ia. Ond ar un am rioed wrthod. A dwi'n cofio dad yn dangos marcyn ar ochr giat cefn ni. Yli di hwnna fanna, hen dramp sydd wedi gwneud hwnna. Mae o'n deud wrth pwy bynnag dramp ddaw ar ei ôl o bod na fwyd i gael yn y tŷ. Mae yna 5 dau yna. A dyn o 9 ac yn Casian ac yn Silet yn byw yn y tŷ cyntaf. A dad a mam a fi'n yn y tŷ ola. A mi o'n ar un mercyn yn union ar gias ar Silet. Neu ola ar un 9 oedd o'n ys amser 9 am hwnni ynddo. Sy'n eisiau byth gwrthod safod o fwyd i neb cofio de. Dyna, honna di bod yn wers fawr iawn yn dyn y mywyd i. Ond fyddwn ni'n mynd i tŷ yn Silet o un penny sydd i llall ar yn holidays. I gysgu at Silet, achos o gyn yn Silet gwely plu. A dwi'n gweld i rwan yn snyglan i fewn i'r gwely plu. Yn gynnas braf de. A da chi'n gweld, dyna ddim dŵr yna, dyna ddim trydan yna. Mi fydda'r chipsiws yn dod yna 2 waith bob blwyddyn. O hynny'n beth bobl ddiddorol a chi. Y lyfels oedd nhw. A dydd a fam di gwneud persal bach o ddillad wedi mynd yr i fychan i mi. Ac yr hoed nhw i'r ein gyduras. Wel, ni beth oedd hi'n cael gwarad yn nhw'n doedd. A fydda'r hen chipsan, yr hen 9 am hwn i oedd hi, yn dod ar ryw hanner dwsin o begia de, yn ei lle nhw. A dyna beth sydd oedden nhw'n byw, ddigon tlawth, ddigon bler, ac yn byw ar wningod a pethau oedden nhw'n mynd i'n syddi de. Wel, wrth bod dad yn gipar y ffordd o gyda o'r hawl i syddi pethau da chi'n gweld. A dyn os o dad wedi cael haldiad go dda yn ystod y dydd, oedd o'n mynd â bagiad i'r garafan ynddo. Ffesant a gwningod, ysgyfarnogod. Aw, yna hogla cwcio. Yna hogla berwi potas bendigedig yn dod o'na. A'r hew wraig y sipsian ddari ddysgu mam i flingo gwningan. O'n i'n mynd i cael gwybod pan oedd y sipsiws yn mynd o'na. A fydda'r hen gradur yn chwarae violin bob nos. Aw, fydda fo'n wych. Os da ni'n ddyn i fyw y pensia yma, wel, cipar yr afon oedd o. A mi oedd ryw hen garafan efo fo, a'i gosod sy'n lle fydda'n hwyl wedi carafan. Wel, son i mon nhw wedyn ynddo.
Da ni wan yn sefyll yn ymyl Toman Castell, Dolwydd Elan, lle oedd yr hen gastell cyn yr un newydd sydd wedi adeiladu ar y topia yna. O'r rhain dweud na bod Llywelyn Fawr ydi enni yn y castell Dolwydd Elan yma. Ond dwi'n meddwl fwy na thebyg na i adeiladu o ddari o. Ac na fan hyn, gath yr hen Llywelyn i enni. Yr heswm dwi'n meddwl bod y castell, y ddau gastell yn fan hyn, na hon oedd y ffordd oedd yn mynd o Meirionydd at Gonwy. Oedd hi'n le pwysig iawn i gael castell. Maen nhw'n sôn na fan hyn ddoth Tywysog Madog oedd o'n frawd i Iorwerth tad Llywelyn Mawr. A mae sôn na o fan hyn iath o a darganfod America 300 mlynedd cyn Columbus. I ddweud y gwir, mae'n bechod bod y safle yma yn dirywio. Mae'r coed, fel da chi'n gweld, yn dod i lawr, a mae'r gwreiddiau yn malu'r archeoleg. Dwi'n meddwl sa hwn yn Lloegr, dwi'n meddwl sa'n gwneud dipyn mwy o hon o'r lle yna. Mae'r castell sy'n yma wan, mae'r hen lyniau pan oedd Thomas Pennant a criw yma rownd. Wel, o'r rhan fwyaf yna fo, wel, y darn ychan yna fo i lawr adag hynny. Ac o'r lluniau mae o heddiw, mae o fyny, o dy hynny'n gwneud llawer o sens. Tan, as i fyny na i chwilio, a mae yna hoel llifiau, a di'r llifiau yma ddim wedi cael ei darganfod tan yr 4eg ganrif ar 15. So mae'r darn ychan o fo, ddim hynach na 4eg ganrif ar 15. A dyna ni ffeindio wedyn na y winiaid o gwydyr yn nhw ddari adeiladu y darn ycha. A wrth gwrs mae wedi cadw'r castell, ond do'n byd tebyg y darn ycha i hynna y wreiddiol. Da ni wan ar dir Tyn y Cwm yn mynd draw Cwm Penamnen, a lle maen nhw'n dweud bod y Sarn Helen yn mynd eibion i fyny'r cwm a drosodd am Flaenau Ffestiniog a Toman y Mur. Yn fama mae'r safle yma, a da ni'n gwybod yn iawn be ydi o, ond i mi, fedar o'n bod dim ond 2 beth. Either mae o'n safle lle mae rhywun wedi cael ei gladdu, neu mae o yn gastell, lle o'na gastell pren ar ei ben o fwy na thebyg fel y Mot Tambeli yma. Ac oedd o ar y mapia'r hen mapia, fel o'na 2 groes arno fo, neu croes arno fo, yn dweud bod o yn safle pwysig, ond wwan, dydy o'm arno fo. Wrach, fedar hwn fod y trydydd castell yn Dolwydd Elan, hwa wyr. Fe gennym ni fawr o ddim byd i ddeud wrth y castell, a ddeud y gwir. Bod mae castell Cymraeg ydi. Ond dim yn iab hi efo'r sut. O dad yn gweithio chwaral. Creigio ran yn cael ei galw. Rhaid tylla a chwthyr garag allan. 6 brawd. Fi oedd rhan o nhw yn gwneud y gwaith yn chwaral o'n had yn wneud. O hiw hynna, gweithio mewn gwahanol ffermydd a wali. Oedd o'm yn gweithio am chwa achos o'n gripl efo arthritis. Bob, efo Elin Sews, y cariwr. Bob glo oedd o, achos fodd o'n dibynnu cario'r glo. Pawb yn talu am i hanner tuna'r glo. Digwen ar cyflog mawr de, diwan mis. Cario cysgeni cwrw, neu lot yn dod efo tren i coop amser ono. Ceffil oedd yn gweithio efo i bob dydd. O gyda fo fflot oedd yn mynd â bobl i gneu bryna o'n am ceir amser no. Mae'n fflot fawr, crwn. A dyfod o'n mynd ar ei gneu brwn yn Pemachno, Betws, Capag Herig. A Cambarel gyda nos byddai'n bwrw. Y lyb doman. Ath moi yn apprentice yn Iacob oedd amser nofyd. Hanner corodd yr wsnos. Oedd ei gyflog o bod yn cael ei brentisiad yna. A dyn Gwilym Mim oedd o. Yn apprentice builder yn Llanrwst. O adra y mam. Mae gen i mae'n rhaid. A mam cael stroke yn 1936. A gath ei stroke arall, oedd ar amser na ddari farw 1938.
So fi gwybod drosodd wedyn. Golchus mwddio, llnau, cwcio. Bob peth o eisiau wneud. Yn ôl y cown dwytha, o'na 24 o chwareli yn Dolfydd Elan ar Cylch. Fel chwaral Dŵr Oer, chwaral Bombren, Bryn Moel, Buartha, Bwlch, Coetmor, Cwm Nadog, chwaral Ddu, chwaral Fedw, chwaral Ffridd, Mynadog Isa, Gorddinnan, Hendre, chwaral Owan Pari, ac o'na 2 chwaral bach yn Penamnen. A wedyn, da chi'n dod i chwaral Pen Llyn, Rhyw Goch, chwaral Siabod, Tyn Dôl, Tyn Fallan, Tyn Bryn a chwaral y Llan. 1841. O'na o leiaf 73 o chwarelwyr yn gweithio yna dag hynny. O Blaena 'di dechrau, ond o'na gyn gymaint o waith yn ymlaen ar gyfer talad yn Dolfydd Elan ac yn Blaena ynde. Oedran y chwarelwyr ar gyfer talad oedd 28, hwnna'n yr average age o'n nhw, ac oedd hynna yn 72 ar Ienga yn 12 oed. Adeiladwyd y rheilffordd tua 1870 dag hynny ddod i drwad i Blaena. Oedden nhw wedi gorfod tyllu'r graig yma i gyd o'ma, a mi welwch chi'r hoel y tylla, y bareli'r twll fel maen nhw'n galw nhw, dyma'r acw yma. Ac pwdwr du oedden nhw'n ddefnyddio, achos bysa nhw wedi wsio gelignite, bysa graig wedi cael ei llosgi o'na, ond oedd y pwdwr du yn fwy raddol don o'r ffyrnig ag gelignite. Oedd y reilffordd yn dwad i Betrws y Coed blynyddoedd cynt, ond o'r llechi ar nhw adeiladu'r hon i fyny i Blaena. Mae yna enwau gwahanol ar y cwm allu. Mae yna rei sôn amdano fel Cwm Fan Hadog, eraill fel Garnedd, ac eraill fel Blaena Dolfydd Elan. A'r bobl posh yn ei alw fo'n Roman Bridge. Mama dwi wedi byw bron ar hyd yn oes. Mi ges i ngeni yn Tangrisia. O fama oedd yn had lle, Richard Williams. A wedyn o mam, Megan. O hi yn ferch i chwarelwr. Oedd nhw'n byw yn Tangrisia Terrace yn Tangrisia. Wedyn mi oedd hi morwyn i'r ffarm gorsau fama. Dyna sut gath yn had. A fel hynny. Beth cyntaf dwi'n gofio fydda yn had a'i frawd yn godro Gwarthag. A wedyn fyddwn ni'n gorfod nôl llefrith a dod o lawr i'r tŷ a roed o trwy'r separator. A wedyn fydda mam yn corddi 2 waith yr wythnos ar ddydd Llun ac ar ddydd Gwener, gwneud menyn. A wedyn oedd hi'n mynd ar menyn mae lawr i pentra Dolfydd Elan ar ddydd Llun i werthu a cael negas i ddod adre nôl. Ac wedyn ar ddydd Gwener oedd hi'n mynd ar menyn i fyny i Stiniog i werthu fanno a cael negas o fanno. Nes i'r ysgol i ddechrau fama yn Blaena Dolfydd Elan. Nes i fama nath yr ysgol gau pan o'n i'n 9 oed. 7-8 honna i gyd, ac un athrawes. Mae grat mawr yn yr ystafell, honnodd yn cnesu'r ystafell i ni'n y gaeaf. A wedyn mes i, oedd taxi wedyn mynd â ni lawr i Dolfydd Elan. A mes i fanno yn blwyddyn cyn mynd i ysgol ramadeg yn Llanrwst. Ar ôl bod yn ysgol ramadeg Llanrwst 15 oed, mi ddos i adre i ffarmio allu. Mi oedd hynny'n 1955 ffordd. Mi oedd 1950 ddoth y newid yma, a dag hynny ddoth y tractor cyntaf i fewn yn lle'r ceffyla. A dwi'n meddwl mae y flwyddyn honno hefyd y gyson i'r car cyntaf ar y ffarm. Morris 10 oedd o. A hwnnw oedd y car cyntaf ddoth yma. Oedden ni'n gwerthu'n defaid ar un diwrnod o'na arwerthiant yn Dolfydd Elan ar y dydd Gwener cyntaf ym mis Medi. A wedyn oedd pawb yn cerdded i Hwyn lle, i lawr i'r pentra i werthu nhw a'r Gwarthag hefyd. Mewn ffordd oedd y diwrnod hwnnw'n bwysig iawn i amaethwyr oherwydd dyna i hincwm na bron am flwyddyn felly. Pobl o lawr gwlad o gwmpas Llanrwst a ffordd as ei prynu nhw i pesgyn o gwneud nhw'n dewach llynne. A fel arfer yn y dechrau, be o'n digwydd oedden ni rei o'r meithwyr, oedden ni'n gorfod cerdded y defaid o Dolfydd Elan
i lawr i Llanrws i'r marti fanno. A wedyn oedd fanno, oedd nhw'n cael ei rhannu allan i bawb oedd di ffrynu'n fanno. Mi yna 2 geffyl yma gweithio. Ond do'n i a'r ceffyl a ddim rhyw ffrindiau mawr. Ond oedd nhw'n gorau gweithio reit calad oherwydd mynd yn ôl i adag yr Rhyfal. Oedden ni'n plannu lot o datws adag yna. A wedyn fydda'n had yn mynd â nhw efo trol a ceffyl, mynd â nhw i Stiniog i gael i gwerthu. Ar ei fath oedden ni'n gorau mynd â ceffylau fyny i'r Efal i Blaenau Ffestiniog i gael ei pedoli hefyd. No'n i arad i aredig a injan i dorri'r gwair ond o gynnu ni'n llawer yn byd arall. Oedden ni'n gorfod chwalu'r gwair efo cribina bach a ffyrch ynde. Mae yna un peth sydd mae o'n dal yma hyd efo defaid. Mae pawb yn y cwm yn helpu gilydd i hel y defaid. Ac erbyn rwan mae pawb yn y cwm yn helpu gilydd i gnifio hefyd ynde. Mae hwnnw beth sydd wedi darfod bron yn bob ardal, ond fama ers dalwm o'na tua 30 o bobl yn cnifio ar ei yn lapio glân yn dal y defaid o felly. O'n i'n meddwl, oedd o waith i galon i'r merched yn tŷ yma i wneud bwyd i'r hyn i gyd. A dim rhewgell a dim byd adag hynny. Ac erbyn rwan, wrth gwrs, yw lwsin sy'n yma'n dod i ddwrnod cnifio felly. Ond yda ni rwan efo peirianna, wrth gwrs. A dyma fo'r nocell seintwar, sanctuary nocer. Unwaith o'ch chi, mae'n rhaid chi ddod i mewn i'r eglwys, ond unwaith o'ch chi'n gafal nhw yna, oeddech chi'n rhydd o'r gyfraith, tan fwys beth o'ch chi wedi wneud. Fan hyn, oedd yr hen drws hyd at rhyw gan ta 1850 a ddaru'r winiaid gau hwn i fyny, gwneud ffenas na, ac agor drws y fama a roed porth y meirw yn lle mae o heddiw. Neu cyn hynny, oedd y porth y meirw draw yn ochr Tyn Llan. A Tyn Llan oedd yr hen dafarn eglwys Gatholig oedd hon, pan ddari meredydd i adeiladu a dan di cael dyddio rei o'r pren efo'r dendrochronology ac o hwnnw roi dyddiad o 1498. A dyma fan hyn, mae'r confessional box. Gwydwch chi'r tylla bach fan ac oed yn mynd ar draws fel la, a coed yn mynd i fyny. Ac yn fanna, yna siw fanna lot o storis i gael ei dweud yn fan hyn, sa'n ni'n cael clywed nhw, ond dyna fo. Mae wedi mynd wan. Cofeb i gwragedd meredydd i hein. Gyda fo 29 o blant, ia. Yn fan hyn, mae'r bras o meredydd i hun. Mae'r hen gadur, fedrwch chi weld o, mae o ar ei linia a bagia mawr o dan ei lygyd o yn gweddio. A mae'n siŵr, sa'n gyn y fina, 29 o blant o syniad y fath o. Mainc i'r dyla ei cliw. A fan hyn oedden nhw'n dwad, o'n am hearing aids a falle adag hynny, ac oedden nhw'n dwad i fan hyn. Mae sôn bod hwn yn bilar Rhufeinig. A da ni'n dwad wan at fedd yr hen Anghara James. Y dolwydd y Land Dragon, neu Salamander, neu fath oedd yr ein galw fo, a mae o'n ddraig dda am bod na gwlwm neu gwmffon o, neu felly maen nhw'n dweud i mi. Ond i fyny yn fan hyn, yn y foltau drwff yma, mae rhywbeth paganaidd ofnadwy. Mae rhyw fasg ydi o, a dwi'n cofio dos i ma rei blynyddoedd yn ôl, ac oedden nhw'n gwyngalchu'r tu mewn i'r eglwys, a ddar fe ofyn swn i'n cael mynd i fyny brystol i'r top, a mi as i. A beth hwnna ymlaen i ond y gwynaf yma, a mae o'n hyll o beth, ac adag hynny oedd o'n wedi bod yn peintio, a mae rhaid bod nhw wedi just ydi highlightio fo, mae rhaid just ydi roed y brws ar ei draws o, a mi oedd ei focha fo i drwy'n o'i geg o weld. A mae'n gynnu ddannad fel dannad dafad na fath, mae'n hyll o beth, a mae 2 hoelan di roed o'n sôn na.
Mae'r un fath a bod y Catholigion yn hedio'i bet swrach bod nhw'n siŵr bod y peth paganaidd yn dal i fynd yn reit i'w ben ar allor fel yna. Capal Methodist, o na. O na hwyl am sanodd oedd. Oedd o dy Sul mynd trwy dydd. Dy Llun, Cwarog Weddi. Dy Mawrth, Band o Fob. Dy Merchar, Gymdeithas. Dy Ddiau, Siad. Dy Gwenar, o na ddau peth i'r ifanc. Dan ddeuddag, cwarfod rhob mam. Ac ar ôl deuddag, rhyfforddwr yn barod i gael eich derbyn i capal de. So na rhywbeth bob nos. Ac yn edrych ymlaen amdano fo. Oedd gynna ni pethau'n hunan yn Pons y Pans y dyddiau hynny. Oedd gynna ni sgoldi bach. Ac o'na fwy o blant sy'n mynd i sgoldi brif môl ac o'na i Moria i Ysgol Sul. A doedden ni'n cael trip Ysgol Sul i fatha plant Moria. Ond ger bod ni'n perthyn i Moria, o'n ni'n cael dwad ar hwnnw de. Be oedden ni'n cael o'n mynd am bicnic a heic. A dyn yna rhywun yno yn deud hanes y llecyn hwnnw. A mi o'na hanesion iddyn nhw. Dyma ni wan yn Cwm Penamnen, lle oedd yn ôl Sir John Wynne, ddaru Meredydd adeiladu y plasty yma. Ac oedd o'n tu y le, gwm, mwyaf trwyslon yn yr ardal. Ar darn canol fan hyn ydy y plasty ddaru Meredydd adeiladu yn ochr hen dŷ Cymreig oedd yma cyn. Meredydd a Pieuan oedd y dyn ddoth o Gesel Gyfarch. O'na helyntion mawr yn mynd ochr garn Dolbenmaen adag hynny, ac oedden nhw'n paffio teuluodd, yn paffio yn erbyn teuluodd. A be nath o, mi ddoth o fan o i fan hyn i fyw, ac i'r castell ddoth o ddechrau ta 1-4-8 dim rôl ar o'n fforna, a wedyn ddar o adeiladu tŷ yn Penamnan yma. Lle oedd do'na lawer o neb yn gwybod amdano fo, ond mi oedd y gwylltiaid cochion o'r topia Ysbyty Ifan oedd nhw'n dod drosodd yn aml i baffio yr own fan hyn. Ond oedd yr hen Meredydd o gyno fo i bodyguards, so mi ddaru o drechu nhw yn y diwedd. Ar llun ôl i'r arolwg pwyndo, welwch chi ryw dylla bach yn y wal, ryw silffodd bach. Wel, bibls maen nhw'n galw hynna, lle i gadw y gwenyn. Y darn yma o'r plasty bedwerydd garrif ar 15 gwyna thebyg ddoth hwn i fod. Ac oedden ni'n isio dall, mae'r hen stepan drws yn yr hen dŷ, dim di gwisgo gymaint o hon, mae hon di gwisgo mwy, ac oedden ni'n isio dall pam. Ac yn y diwedd, ar ei ddonio ni, bobl y chwaral, sgidia hoelion, dyna oedd yr eswm. Mi ddoth yma Nghara James, ta 1700 rwla rown fforna, a pan o'n hogan ryw 20 oed, ac oedd hi gwri yn 60 oed. Ond fydden nhw fyw reit hapus, mae rhaid, gathon nhw 3 beth bynnag o blant dros nag mwy, ac oedd Angharad yn Delen Oras, ac hefyd o'n barddoni, ac o'n gwybod gyfraith o wlad, o'n gwybod Lladin, oedd hi ddynas, y ddynas enwog yn yr ardal. Mae yna ffynon bach y fan hyn, dros ffordd i'r ffynon oedd Clwt y Ddawns mei. A fanna oedd Angharad James yn chwarae'r delyn tan oedd y Morwynion yn dwmsio iddi. Da ni fod wwan yn sefyll ar y Sarn Helen ac yn ôl traddodiad hon ydy. Ond dydw i'm yn siŵr, da ni wedi bod yn tyllu ar y safla am ta 10 mlynedd a ddothon ni am y hyd i'n byd i brofi na ffordd oedd hi, ddothon ni hyd i'r pethau Rhufeinig. Yn y marn ni'n bersonol di hwn, ac wedi gweithio efo'r Comisiwn Goedwigaeth yn gwneud ffyrdd a chwareli a ryw bontydd a ryw bethau felly. Mae'r ffyrdd ar ni'n wneud i gyd ar yr ochr chwith i'r dyffryn, lle oedd hi lot hawddach wneud ffyrdd nag ar yr ochr dde yma, sy'n lle cregog ac mae'r tirlithriad yn digwydd reit aml ochr yma.
Shatterlin maen nhw'n galw hwn, ac mae o'n beth oedd ddynas plasty yn wisgo ar ei belt i ddal goriadau, sisyrna, gwniaduron, pethau felly. Ond oedd o'n dipyn yn o high status ynde, achos doedd y bobl cyffredin ddim yn cael hein. Ydy wneud allan o gopr aloi. A pan ddoth o i'r golwg o'r mawndir, oedd o'i weld fel aur. A mae hwn yn mynd yn ôl i'r 11 ganrif ar 15. Y winiaid o wydyr. Dyma gable hood oedd nhw'n galw hwn. Y buddigion syto, sa di gwisgo hwn, achos oedden nhw y winiaid, oedden nhw'n combwtio lot o fod Llundain ac oedden nhw'n gweld be oedd yr ffasiwn a be oedd yn mynd ymlaen yna ar y pryd. Yn Penamnen mi ddothon ni o hyd i dim 200 a hannar ond 2000 o hannar o gatiau clai. A mae'n ofnadwy o ddiddorol achos oedd mae hanes smygu o'r dechrau i'r diwadd yn Penamnan de. Dwi'n meddwl na'r cynhara sgynnon ni di 1620 dim, dwi'n meddwl, a mae hwnnw tua'r adag oedd smygu'n dechrau, ac iddo fo ddechrau mewn lle fel Dolwydd Elan, ond oedd y cysylltiad efo Llundain yma, oedd y winiaid yn dyna o'r cysylltiad oedden nhw'n cael y catiau clai yma. Oedd y bacon dod i Llundain, mae'n siŵr, ac o fan oedden nhw'n gario fo. I fyny i Penamnan yn Dolwydd Elan. Sa'n maen o'n had, yn reiddiol, ond oedd yn degos o brics fyd ynde. Ond ymrawd a fi oedd yn gwneud fwyaf efo hynny. Rwy'n o'i mynd yn stuff anyn nhw efo ffyrws o falle. Dyrot yn had eisiau gwaith. Ar y fwy na heb, dwi'n gwybod yn iawn o'n had yn rhaid gwaith nhw trwy mam. Mam oedd yn pwysio gwch yn eisiau gen i. Da crofal. Dathon ni, ath yn had a fi, ath y teulu i gyd mewn ffordd. I lawr i Gaer. Achos oedd hi'n posib cael eich stwff yma. Oedd yna gwrtogi di bod mawr. A dwi'n gwneud ffyrn fach iawn o gynnu ni, fatha lawar arall. Oedd eich chi wedi chwiliad am eich stwff. Dathon ni Gaer anyway, i weithio i'r exam. Ne, fan'na ni bildio yr ffactori fawr o'r exam. 2040, gallu call up te. O'n i'n yr 8th Army yn Middle East. Drifio tank o'n i. Fwy o Betws. O'n cadw garage yn Betws. Fo the first driver a fina second driver. Gath o'i ladd. A dau o Portmadog gath i lladd. Ac yn disgwyl, a fel o'n digwydd bod eitha fwy yn hwy mewn i loches. Ond o'n di marw, y tri o'n nhw. Gallu brofada ddigon rhyfedd. Mae'n dweud yna chi, wrth gwrs, da chi'n mynd anghofio nhw. Na, ydych. Hain ydy trwy cwpl i gyd, nes i fwynhau'n hun. Trwy cwpl i gyd. Ond wrth gwrs, mae hynna ddim yn dweud yn byd am yr lladd o'n mynd ymlaen. Nath y bobl y pentra gyfrannu i ni fel soldiers bach. Edmyn ddathon ni nôl ar ôl rhyfel, gathon ni rodd gyda nhw. Dwi'n cofio ffain gas i'n hael iawn, dwi'n gwybod hynny. Am bod yn yr armi de. Oedd gen i eisiau mynd. Ddim bod ddewr, ddim byd i hynna. Dwi'n mewn o gwbl. Bod gen i eisiau mynd. A dyna fo. A mi gas fynd. A gas i'n dyfaru chwaith, ddweud y gwir, gas i brofeda. Do! O diaw, mae hynna'n help chi. I ddiw, anyway, wedyn. Dwi wedi cael hearing aid gen nhw, dwi wedi cael spectol. Oedd yna 1944, o'n i'n 5 oed adeg hynny, a mi ddoth Americans soldiers yma i gampio lle.
A dwi'n cofio nhw'n dŵad cerdded lle oedd nhw. Dwi'n meddwl o traws fynnyddol di dod. A cofio nhw'n dŵad i fyny i bio stesion fan cwa fi na, ond ar ardd o flaen y tŷ ma dy gynnu. Ac o'n i ar dop y giat, cofio ni'n gweithio ar nain. Mae yna 5,000 eto'n dŵad nain. A honno yn torri chalon lan. A fi na fes y da pan oedd eisiau crio llynne. Mae'n siŵr bod ti'n gweld i thir i'n cael ei meddiannu gan yr Americanwyr yma. A dwi'n cofio y mam yn mynd i pentra ar y llwybr ffordd na. Ac pan nath i i'r wy yn cael na, oedd hi'n gweld trio yn nhw ar ei hyd ar lawr. A mi eith atyn yn meddwl bod yna beth yn bod. A oedd un deithi lle, please don't touch me, Mrs. I'm supposed to be dead. Os oedd wedi bod yn hogia drwg, i cos nhw oedd o'n gorau rhedeg o fama i fyny i ben mor siabod ac yn ôl. O dwi'n cofio'r evacuees yn dŵad. Dwi'n cofio diwrnod ystod nhw dŵad ar y tren bob cam o Lerpwl. Pethau bach, chi ddod nhw'n syniad lle ydyn nhw'n mynd. A mi o'na eglwys ym Mhampant. A ddar nhw'n droi honno'n ysgol i'r evacuees yma. A cael athro yna atyn nhw. Wel, am i fe dod hefo nhw o Lerpwl na re. Ac oedden nhw Crystal Cymru a ni'n mynd o yma chi. Ond doeddan ni ddim Crystal Saeson, de. Ond erbyn y wylltus oedden ni siarad Saesneg. Be ni ddim heb ddim byd chi. A dwi ddim yn cofio ni'n brin o ddim byd amser rhyfel chwaith yn de. Chos oedden ni'n cael digon o fenyn o'r ffermydd, da chi'n gwybod. Rioed heb fenyn. Amball i siwgr am fo mam di'r rhannu. Ond oedd y siwgr bob amser o dod yn ôl yn de. A rhyw fymryn o de i hwnna llall o'r ach yn de, da chi'n gwybod. A dwi wedi diolch lawer gwaith bod wedi cael y magu mewn ardal fel ande. Mae yna rhyw ddyfdar yn yna, dy ddim gyn lot o bobl. Gwelir eto hen arwyddion cenedlaethau ar ei hynt. Mae'r hen gastell ar y clogwyn, lle bu arwyr Cymru gynt. Hithau'r eglwys fach hynafol, rhwng yr yw a'r meini myd. O hen bentra bach do ddelan, dos mwy debyg yn y byd. Pe cawn gynnig stad boneddwr ar y cyfandir maith, neu balas y frenhines, ni fynnwn hwnnw chwaith. Mi fesai'n well gen i gael bwthyn, a'i do yn dyllau gyd, yn hen bentra bach do ddelan, y lle gorau yn y byd.